Merhaba arkadaşlar, slime videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle beraber slime yapacağız. Çok kolay bir deyişle slime, bildiğimiz slime. Bakmayın kısa kollu giydim arkadaşlar. Niye kısa kollu giydim? Bizim ev biraz sıcak ve klima açıyoruz biz. Ondan ben kısa kollu giydim. Arkadaşlar hemen başlamak istiyorum. Önceden yaptığım slime göstereyim size. Bunun videosunu da yapıyorum aslında. O kadar büyük değil de ben sonradan 2 taneyle karıştırdım diye bu kadar büyük oldu. Kırmızı renkten pembe çıktığı için çok sinirlendim. Çünkü ben kırmızı çıkmasını istiyordum. Artık favorim bu kanalın yarısı slime videosu olmasını istiyorum. Siz öyle istiyorsanız yorumlara inşallah bırakırsınız. Yarısı slime videosu olsun, yarısı slime videosu olmasın diye ayıracağım. Şimdi durdurup geliyorum. Çünkü arkadaşlar gözlüğümü tak. Arkadaşlar benim gözümde sıkıntı olduğu için boraks koyana kadar, yani boraks koyduğumda gözlük takmam gerekiyor. Şimdi boraks koymayacağım için gözlük takmama da gerek yok. Bu arada tıraş köpüğü de var. Olmazsa olmaz. Dur, tıraş köpüğümüz. Koyalım hemen. Böyle bir kutu yapmışlar ki arkadaşlar, kutunun dışına çıkmıyor. Gerçekten. Survivor'ı izleyenler bana aşağı yorumları bıraksın. Kimi desteklediklerini de bıraksın. Küçük bir slime olacak galiba. Ben bunu bir boşaltıp geleyim en iyisi. Burası tasarruflu bir kızım arkadaşlar. Hatta şunu şu kenara bırakayım ben şöyle. Şunu alayım. Şuraya bırakayım. Tam görüyorsunuz. Bu şekilde. Karıştırayım şimdi. Köpüğüne kadar. Şöyle. Mona Lisa'nın tutkalı arkadaşlar slime içindir kesinlikle. Sonra siz... Tamam. 3 yaşı geçtiğim için bu olma riskinde yok. Tabii ki de vardır arkadaşlar. Bebekte olayım. Bende de var. Su koyuyoruz çünkü arkadaşlar birazcık daha şey olması için, incelmesi, kıvamına gelmesi için. Bunun için karıştırıyorum. Ben tam biraz daha koyayım arkadaşlar. Ben sıkılıyorum akşamına. Zaten bunun içine suyumu koyacağım. Ondan birazcık kutuma sahip çıkıyorum. Evet arkadaşlar, koyun su köpürdü de. Şu şekilde. Ay, görüyorsunuz zaten yakaladı, görüyorsunuz. Bu benim slime kasem ve slime şeyim. Her slime'larımı bunda yaparım ben. Ben babama yardım için çağıracağım. Sıksın bak. Görüyorsunuz. Sıktık. İnşallah kırmızı çıkar ya. Of, pembe çıkmasın. İstemiyorum ben pembe renk çıkmasını ya. Bu arada pembe niye istemiyorum bilenleriniz de vardır kesin içinizde yani. Çünkü kırmızı almamın sebebi değişik. Pembe çıkmasının sebebi değişik. Biraz değişik kanunlar. Bu şekilde ben böyle göstereyim. Bu arada üstüm gösterilirse elsen almış burada altımda. Altım gözükmüyor zaten. Oh. Burada kalıntı olarak kalmış. Ondan şöylece şey olarak kalıyor arkadaşlar. Şimdi gözlük takma zamanı. Boraks koyacağım çünkü. Katılaştı. Görüyor musunuz bilmiyorum.
katılaştı. Şu şekilde katılaşmaya başladı bile. Mona Lisa'nın çok ince tutkalları da var. Çok sıvı tutkalları da var. Onları gerçekten has tutkal için dediler bana. Almadım çünkü önceden bir videoda izlemiştim. Olmamıştı ondan. Benim normal tutkalım var. Mona Lisa benim tutkalım kardeşim. Kimse benim Mona Lisa'nın yerini bende değiştiremez. Çok kaliteliler. Boraks'ımda Mona Lisa, tutkalımda Mona Lisa, harika Mona Lisa. Gerçekten Mona Lisa çok kaliteli arkadaşlar. Ciddiyim ben bu konuda. Ciddi. Ciddi söylüyorum ben. Mona Lisa çok kaliteli bir marka diyorum sizlere. Biraz daha boraks koyayım. Yerden kesilene kadar boraks koyacağım. Hadi ya, yerden kesil ya. Yer çekimine hayır. Bu şekilde. Bir şey yapayım arkadaşlar. Yer çekimine hayır. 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 Gerçekten gözlük çıkaracağım. Tamam, nereden görecek? Edit'te. Keserim ben birazdan. Of. Gözüm yandı. Bu şekilde. Artık ele girmeyeyim biraz ya. Hemen ele girmeyeyim. Hemen elimi atmayayım. Biraz daha şu şekilde. Bu arada bu da çok kendi genişletmeye başlattı. Oh, açılmıyor. Ne yaptım ben size? İşte açıldı. Şu slime'ın kadar ton olmadı bunda. Sıkıldım yani. Bu slime ton olsaydı daha bir tatlı bir ton olurdu o zaman. Arkadaşlar videolarım çok uzun. Elle girme zamanım. Kaşığı kendi temizliyor. Var mı böyle bir şey? Bir parmağım tek olarak koyuyorum. Yine karıştırıyorum. Şimdi bu arada slime'ımızın birazcık katı oldu. Sebebi çok boraks. Gerçekten çok boraks. Hemen şu kenarlarından da alıyorum. Dibindekilerini de aldım. Benim bir huyum vardır. Kaşığa kadar süpüreceğim diyorum. Kaşığa kadar da süpürüyorum. Bu şekilde. Yarın farklı bir renk inşallah yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar oynama vakti. Kalse kalktı. Kalkar tabii. Birazcık yani benim. Oy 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 canım benim. Su koymamızın sebebi arkadaşlar tutkal çok kalın bir tutkal. Mesela ben izledim. Oyuncak X TV'ye de buradan sesleniyorum. Beyaz tutkal kullanmışsınız. Olabilir ama su koymazsanız beyaz tutkal da olmaz asla. Zaten biliyorsunuzdur siz. Ay. Niye patlamıyor ya? Niye patlamıyor bu? Bu şekilde.
Harika bir slime oldu. Slime videom 2 oldu bu. Ses geliyor mu arkadaşlar size? Bana çok güzel geliyor. Şu şekilde saçlarımı böyle çekeyim. Slime zararlı, ATV'de de çıktı ama kusura bakmasınlar ama slime boraks. Bu boraks göz lenslerinde bile kullanılan bir boraks. Çünkü arkadaşlar zaten boraks tıbbi müdahalelerde de kullanılıyor. Ben araştırdım. Bu o zaman nasıl zararlı olabiliyor bize arkadaşlar? Ben bunu da bir çözemedim. Gitti. Yani biraz saçmaladı bunlar da. Ben biraz bir 5 dakika bunu dinlendirip geliyorum. 3, 2, 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, slime'ımıza bakıyorum. Nasıl bekletsin? Oo, çok tatlı olmuş. Şöyle yaparlar ya. Allah'ım. Duyuyorsunuz galiba bu sesi. Ben de duyuyorum. Ay Allah'ım, çok güzel bir slime oldu bu. Ay Allah'ım, harika bir slime oldu bu. Çok güzel oldu. Arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi, like at. Beğenmek, like zaten aynı anlama geliyor. Neye kastetmeye çalışıyorum. I can't diyorum yani beğendiysen. Ay, dur bir saniye. I like. Bu videoyu beğendin mi? İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şöyle bir şey soru cevap videosu hazırlayacağım. Benimle ilgili merak ettiğiniz her şeyi yazın. Gerçekten her şeyi yazın. Yoksa çok moralim bozacak. Bu videoyu izleyen herkes yazarsa çok sevinirim. Yani çok sevinirim. Ay. Şunu bu kaba koyacağım. Bu arada arkadaşlar slime yapıyorsanız bir gün sonra niye kuruyor diyorsanız kapalı bir kaba koyun. Mesela benim elimde koyun. Kapalı bir kaba koyun. Mesela benim gibi şu şekilde koyun. Reçel kaplarına koyabilirsiniz. Bu reçel kabı Allah aşkına. Ne olabilir ki? Kapalı kaplara koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu video bu kadar diyor. Like, abone dediğim gibi. Videomu da paylaşırsanız çok sevinirim. Dediğim gibi soru cevap videosu çekeceğim. Seninle ilgili merak yazın. Hashtag yani. Sonra sorunuzu sorabilirsiniz. Bye bye.